Nii nagu me alustasime Eesti Vabariik 100 suurt juubeliaastat Tallinnast Vabaduse väljakult, selle sama suure peoga me ka selle juubeliaasta lõpetame. Ja sel aastal on pidusid üle Eesti 15. Linnas uhked rahvapeod, kuhu te kõik olete oodatud. Ja muidugi meie kaamerad on ka kohal. Näiteks Tartus veab pidu Chalis. Rakveres on metsatöl. Väikeste lõõtspillide ühing on Pärnus ja Kuressaares on näiteks Õed. Ja tegelikult meil on ees väga-väga keeruline ülesanne, sest et loomulikult tahame me ju jõudumööda koos teiega igal pool kaasas olla. Aga me üritame nii palju kui võimalik olla teie silmad ja kõrvad, et need, kes on kodudes, need ka kõigest sellest peost osa saaksid. Ja meil on tegelikult mõned saated juba valmis. Siia teie ette astuvad. Näiteks käis meil külas Jan Uuspõld, kes mängis meile siin maha parimad palad oma stand-up showst oma jõppe. Ei, ma ei tulnud käega lööma, ma tulin käega tegema. Aga vaatame nüüd. Rene Vilbre ja Anu Välba on välja noppinud ETV arhiivist vanu nalju. Kolmelt poolt! Ja kuulsad inimesed käisid meil külas ja rääksid, et millised naljad neile kõige rohkem meeldivad. Jaa, ja mõmmi karjub samal ajal, et isa, isa, kiire on! Ruttu! Vanast õhtul on väga oluline mitte unustada ära traditsioonilisi saateid. Nii on meie eetris loomulikult õhtusöök ühele, aga sellele sekundeerib ka ringvaate eri, kus loomulikult meie esisööja Marko Reiko proovib oma erinevaid maitseelamusi ja jagab neid ka teiste kuulsate inimestega. Ja vähemalt kaks korda programmi jooksul lõikab sisse ka terav äravalija. Lõikab. Ma näen, et see on maja. See on laev, Peeter. Ei ole, see on maja. See on laev. Mart, see on maja. Ja kas pole mitte nii, et sel õhtul astub mitu korda rahva ette ka kõigi lemmik Anne Veski? Tõepoolest oli väga tore külaskäik Anne Veski kodulinna Raplasse, kus ta näitas meile ette oma sünnikodu ja selle koha, kus ta esimest korda tööle hakkas muide. Ma arvan, et paljud ei tea, et Anne Veski esimene töökoht oli pulmamarti mängija. Ja tegelikult saate te kõik ka Anne Veski hittide järgi tantsida, sest et on vähe neid lauljaid, kes on 40 aastat laval ja kelle repertuaar tõesti ainult hittidest koosnesid. Meie otseülekanne Tallinnast Vabaduse väljakult algab kell 3, sest siis tantsib kogu Eesti ja kindlasti on sajad tantsijad ka Vabaduse väljakul. Ja õnneliku. Kõne peab loomulikult Vabariigi president. Ja kas teate, seekord ei teeda seda mitte Tallinnas, aga ka mitte Kadrioru lossis, vaid ta on hoopis Eesti väljakuulutamise sünnilinnas Pärnus. Kõlab hümn ja taevast kaunistav ilutulestik. Kohtumiseni vanast õhtul ja sajaga edasi Eesti!